Donum mi comenzos mian cursidon, e mi proponas que iu faru la resumon de la raconto. Se neniu candidatujos, mi democrate indicos audino. Tio Iu Voller? Bolsonaro. Bolsonaro. Yes. Bone, mi legis du foie. Saluton Carlo. Saluton Carlo. Ancao Aria ao Aria. Aria ao Aria. Menestias. Aria. Aria. Per la foto Aria, tu, né? Bone. Saluton, mia nomo estas Aria. Saluton Aria. Saluton Aria. Bonvenon. Mi estas de Indonesia. La resumo della hodiaua racconto, Aldino. Bone, mi faros la resumo. Mi trovis multe da malfacilezzo compreni la texton. In la unua foie mi ne comprenis che el cagnaggio in char mi devis relegi la texton, che mi faris tion. Cai la kerno de mia malfacilezzo estis multa vorto che mi ne comprenis. Cai anca orilate al maniero la autoro scribas la dialogo in ili mix dialogo de passintan tempo de la estonta tempo cai tio in la unua foio mi ne rimarkis kiu estis parolanta tio char yes. la comenzo de la historio estas pli grava ol o shine em la comento em la nua folha por mim. Bone, me provos resumi. Do persona e estes babilanta em io construajo, cai ele comentes dialogue, dum la bomboi falis. Em la circauajo, ao menos estas tio que eu me comprenis, caiu uno li, parolis pri historio que li vives, interessa raconto. Li estes promenanta com sia amico, cai ele decides amuside iomete, cai la racontanto della historia, diris que ele propones, e o freneza agado, que estas visite e um persona por coni virinoi, sed hazarde. Ele electis, né, la domo, que ele visitas. Cai lá em lá unua domo que ele visitas, lhe demandes tu estas em e o louco e o senhorino mo estas mo? No. Ah, bone. Cai coincide em tio louco vivas e o persona com tio nomo. Cai ele estes invitata eniri, cai ele provis invente historion por restio ele antau lá em irado ele vetis tutiu provo sucessos ao ne que chanas alimi que ela enlavetado estes iu irregulo e que aí uno el ili la fero devus dauri plimar pli que varono de horo de que vim minuto e cai
la tiu persono kiun alvenis a iu salono demandis komencis paroli kun ili kaj la persono diris ke ili alvenis unu horo pli frue kaj ili provis daŭrigi la babiladon kaj okazis ke en un momento la virino demandis rimarkis al ili: ah, ĉar ni esperantistoj ni povas paroli Esperanton. Kaj la frenezulo kiu inventis la testado memoris pri lia akuzo kiu estis esperantisto, kaj tiam li mokis sian kuzon tirante la jenan frazon: mi estas primarpe, mi estas komencanto. Kaj ankaŭ li lernis paroli ĝis revido, ŝajnas ke estas tio. Kaj kiam la virino parolis en Esperanto kun li, li diris ke: bedaŭrinde, mi estas nur komencanto, ŝajnas ke estas tio. Kaj post tiom da tempo li vidis ke li ne havis plu da tempo por trompi la virinon, kaj li estis sigata ke la vera e persona ki ŝi atendis baldaŭ alvenos, kaj li decidis riveli estas tio, riveli la historion, la ŝercon, la amuzadon. Kaj li komencis paroli al ŝi, li pardonpetis, li estis hontema fari tion, kaj surprize la virino komencis ridegi multe, kaj diris ke eĉ aperis gutoj da larmoj kun brilaj pektoj. Kaj poste ili pasis ĉiuj kune, ili estis invitata resti en la domo kun la alvenonta esperantistoj, ĉu ne alveninta esperantistoj. Kaj li pasis la tutan tagon. Kaj tiu estas la problemo. Li demandis al li ĉu Esperanto enhavas pli malpli eblon unuigi la homaron, havas la valoron, kulturon. Kaj ŝi menciis acharam que al mim estes parto de la libro de Dostoiévski, aí estes bonega parto se de mim memórias que daí ravo, cai li que um li estes fini janta la historinho racontado por la persona de la comenzo de la historio, li clarigis pro la demanda de la conulo que li faridis esperantisto, kai poste en la fino de la historio ŝajnas ke la bomba atako e daŭrigis kai ili daŭrigis la babiladon, kaj la persono demandis kio okazis kun li amiko kaj la virino. Ŝajnas ke ambaŭ amuziĝis, enamiĝis,
mi comprenis, mi ne scias ĉu estas vero ne, ke li amikino mortigis estis en un loco tomba maso, amas tombo, mi ne scias tio. Et mi pestas clarigo por tio. Kai rilate al virino mi forgesis ki okazis al ŝi. Kai li diris ke tiu historio tiam estas tiam venas a sia kapo, a lia kapo, ĉar estis bona momento en lia vivo. Kai mi forgesis la reston. Estas tio. Via microfone estas muta, Paulo. Mancas grava concludo. La fino estas tragica. Ah, que yes. Que o caso é la fino? Tu que exista funebro, funebra fino? Tu que exista tio voz funebra? Essas funebras, você tem essas funebras, essas tragica. Tragica? Ah, yes. Bom, tragica. Tchar, oni riveles que li perdis la bracon, cai mortigis, cai estas tio, vi povas dauriga e la fino, que o volas detalhe la fino de la raconto, que o candidatidias por tchar, Ana, daurigo por la fino de la raconto. Do en la fino fakte li diras ke li ŝatus scii kiel ŝi fartas, kiel ŝi estas, ĉar ili perdis la kontakton, ĉu ne, kaj esperas ke ŝi estas en la movado kaj bona. Sed bombo falis sur la loko kie ili estis, kaj fakte tiu kiu rakontis la historion forpasis. Kai do kiam oni venis traserci, ĉu ne? Ŝajnas la alia estis ankoraŭ viva. Do ne diras poste kio okazas, sed fakte mi esperas ke la alia ulo provu trovi tiun virinon. Mi ŝatas tion tamen. Yes. No. Bone, mi volas atentigi vin. Que la racconto que eu lhe diras para lá do adolescente, treiuna em Roma, petolulo, nessas frenesagens, essas petolajo, ele voles amindume, knabino, caiterplu, esses la racontanto caiu no amico. Se de tio amico, nessas la sama que o essas é na xermeio, tu tenê, essas ali amico. Al tio unua amico la knabino enamidis, sed li iris al milito en Balcano, cae mortis en Balcano. Cae do li nestias quio ocasis con tio knabino. Cae nun, en la nuna situatio, falis bombo, li mortis tute covrita de sango, cae la lia, io cunulo quio auscultis la raconton, tio post vivis, cae certe estes li, que eu transdones tio la conton, porque la autor escrivo din. Tio io volas aldoni ion al tio raconto, de comencidias tre malpesa, tre amusa, petolajo de du iunului, cae finidias tre tragique, com sceno de bombado que o mortigas Roma. Tio volas aldoni ao interprete tio raconto. Tio, estas interessa que verŝajne mi legis ĉi tiun rakonton antaŭ multaj jardekoj, ĉar fakte mi ankoraŭ havas la originan volumon Koko krias jam de Szilágyi. Ĝi estas ie en mia ŝranko. Kaj kiam mi vidis la titolon, mi ne memoris, ĉu mi legis tion iam. Kaj nur post kiam mi finlegis la rakonton, ĝi iom post iom revenis al mi en la memoron. Kaj kion vi opinias pri la rakonto? Ĉu ĝi vere estas konfuza, kiel ŝajnis al aŭdinto? Por mi ĝi ne estis konfuza. Ĝi estis tute klara. Sen probleme. Sed oni bezonas iomete koni ankaŭ la cirkonstancojn. Szilágyi estis hungár autor,
que o formigris é um garulho que emigris em Sveduion, que tie ele pluverquis. Que verschaine la teatro de tio racconto estas um garulho, al menos por mim, de aspectas similar, tio, né? De vecas memora em pri Hungaruio. La bombardado, pri la brunce misulo e caetiel blu. Ciu sias cio estis la brunce misuloi? Ciu vi sias cio estis la brunce misuloi? Nine. Esses fascistoi, tio, né, Francisco? Yes, nazia partio, yes. La nazioi. Yes. Paulo. Ah. Mi havas strangan demando al vi. Tu vesias que diz nun minesias que o estas la rilato inter la nomo de la texto cae la enhavo. La vequidio. Bona demando. La rilato. Tre bona demando. Quial la titolo esas la vequidio? Quio respondos ao Aldino? Vi. Mia interpreto estas que la racontanto vequidis al esperanto cae vequidis al respondezzo quion cio el ni havas antau la cetera de la homaro. Vido bone, Aldino. La schlossilo de la racconto estas la citajo de Dostoievski. Tio estas la schlossilo. Cai curiosa estas la titolo que li donas en Esperanto. Culpo cai puno. En Brasilo, de essas conata, multipliconata, que crimo cai puno. Arco en anglo, Sani. En Esperanto li diras culpo cae puno, ses tre fama libro de Dostoievski, cae Dostoievski en tiu libro, cae en aliei libroi, defendas la teson que tiu homo esas respondetsa por la tuta homaro, que ni tiui esas respondetsa por tiui homoi, ni ne raitas alienidi de la mondo, cae prisorgi nur ni en propran vivon. Cai Francisco defendas la tesom que tio esses vequidio por li. Charlie Farides esperantisto poste. En la comentio li opinias que esperanto esses iam banala fero, negrava fero, li ne interessides, li demandes a la fraulino, tio, vere vi credas que esperanto savos la mondon? Cai xidonas testressadian respondon. Mine amas fanaticuloin, fanatiquetson. Sed poste mi vidis que esperanto essas tiel bela afero, tiel interesse afero, que me restes em di, tio de savos ao nela mondo, tio essas ali a demando. Caetamen en esperanto, en esperantismo, en la esperanto movado, existas tio ideo de Dostoievski, que ni tio e povas respondetse, pri la tuta romaro. Cai helpi, por pli bona mondo, tio, né, que ele diris. Eble tio esses la vequidio, Charlie Poste Farides esperantisto. Que on vi opinias pre tio interpreto, Aldino? Bonegue. Yes. Estas bela interpreto. Carlo. La vorto ti estas bonegas. Mi et dubis en la momento que mi legis, tiu tiu granda parto que estes escribita cae ocupis proximum uno pagio cae duono, estes escribita intercitile, cae mi dubis, quiam la persona metis la citiloin, estes por min sie, io, quio estes escribito en la verco de Dostoievski, au estes alia persona quio vere respondis tion? Quio respondas? Tio, quanta parte quio poste... La vera autoro de la racconto, esas tio que o prescribes a lastan parton,
tem uma longa parte que eu diz que venis bombo li mortis la lia post vivis. Tio esses la vera autoro. Lá antau a raconto esses citajo que un li audis de la Roma que o mortis. Tio né? Sed la parte que eu me mencias estas ne estas em lafino, prescam em lafino, sed nem la a tuta fina. Ah, tete, ó. La parte que eu me diras al vi, estas la ieno. Tete, quem començas? Finidis per respondet sobre tio que ocasas em la mondo, finas la lasta Sicilo, cai Dostoievskis, me diris, estas teu parte. Teve essa citação de Dostoievski, né? Teve essa citação. E que dela começo, nun ien, almitius petas fanatiquetso estas frenda et timiga. Et in tiu parto estas la verco de Dostoievski? Ne. Nur la lasta parto. Tiu parto estas la opinio de la fraulino. Ah, bone. De la fraulino. Paulo Félix, tu vi volas contribui? Mi volas nur audi, fakte. Mi legis rapide la texton. Luca, ĉu vi volas kontribui? Bone. Mi tre ŝatis tiun texton, fakte mi surprizigis pri la fino, ĉar kiam mi unu foje legis la texton, mi ne rimarkis ke ili estis en milito. Mi nur rimarkis tion en la fino kiam okazis la tragedio kaj mi devis relegi por pli bone kompreni. Ili troviĝas en ŝirmejo, ĉu ne? Sim, la bomba falas, que a fine venis bombo que o trafis precise de um romântico, né? Yes. Cai, que me legis, não foi, me ne bone atentides pri la comenso que ele está sur sub fluga ataco. Ver ele construis, ele construis la racconto e o mete enigme en la comenzo, né? Me pensas que tu racconto estas suffice facila por legi estas multae habilado. Mi legis la lasta racconto kai bone mi la lasta racconto mi pensas ke gi estas pli malfacile por legi. Este tio essas relativa e facila. La malfacilezzo de tio racconto, essas la maniero construi la historia. En la comenzo de essas iom enigma, onde ne bone comprenas que o casa, tio ne, Odin? Essas iom com chainas confusa. Poste vi legas, have comprenas que ele essas subbombardado de en la milito. Vera, tio vi volas contribui? E esto, tancon, Paulo, to... Mi leginte la racconton, tiu estas simpla racconto de la knaboj, foje knabaĉoj, ĉu ne? Sed mi konfesas ke la kernan ideon de Dostojevski. Mi ne bone komprenas, mi ne konas tiun kernan ideon, do pro tio supraze rakonto estas tre
amuza tamen peran signifon de racconto mi ne comprenas ĉar ĉar mi ne bone comprenas la kernon de ideo de Tostoevski. Do, dankon. Bone, da, bone vera, bone, bone. La kerna ideo de Dostoevski en ĉi tiu racconto estas relative simpla. Ĝi estas la etiko. Tiu homo estas respondeca por la tuta homaro, por la tuta mondo. Pri la tuta mondo, pri la tuta homaro. Que neniu raitas alienidi cae faridi egoisto, cae este indiferenta a la sorto de, la, de aliei homoi. Tio estas la kerna ideo de la etiko de Dostoevski. Tiu respondecas pri tiu cae tio. Yes, perfecte. Carlo, mi atendas vian contribuon. Saluton. Mi povus fari commentoi. En la comento, ancao, mi opinis gin iom confusa. Sed, mi pensas nun que nur detalo povus solvitium. En la unua frase de la raconto. Super la domo, quie la iunului. Se estus... que ela do e o nulo interparolis e a facilibus la feron por mim. Já me necessis que onda e o nulo interparolis do uno parolas, alia parolas, la tria parolas me necessis tio estas de novo la unua, ao se estas alia persona, que o racontas a feron, que o relatas a si, se de la alia, tio ne, diz, me compreendes que estes nur do personae, estes iometo da confusa, tio, confusis. Ne parolante, pritio, tio mi consentas ao ne com la penso de Dostoevski, mi consentas que estas laterno, tio, né? Char, chainas historia primaturidio. La autoro comentis petola e o nulo, li cones esperantam pro la petolajo, ocasis aferoin, li anamidis, la venino ne anamidis ali, sed ali amico, la amico mortis, cae li trovis ion en Esperanto, io, li trovis ion en Esperanto, ne Esperante, ne? En la Esperantismo, cae tio donis signifon alia vivo, por li, ja estes maturidio, ne? Do tio vequidio chainas a mi, que é um processo por maturidio. Sed, quio vexes mian atenton, povas chainis strange, sed en la fino, la amico volis diri frasam, que o estes ancao de Dostoevski, ele tre chatas, cito Dostoevski, tu pli ou non foi, li volis diri frasam, sed la bombo explodes, la bombo chemeio, que o ne chirmes, cai ne povis fini la frasam. Cai lá em comorte, se me levou os pais de ofte ocasas a mim que me volas de Ion, al Iu, cai nesse lá persona da interrompas minha, ou ocasas Iu, cai me peças a poste me vírus. Poste minhas primas tinham minha pensam. Cedo, me lojas iam pre proxime de Flug Raveno. Povas ocasas que nesses aviadilo falos sobre a Rainbow, cai. E nenhum para o povo dir, tio, a la persona e o povo da casa, tio, né? Do, me pensas que me levas fim em minha impensa e minha exprimidio e anta o caso bombataco ao falo de Avilo Surcape ao Milano, tio. Bora, Carlo, dá um con. Slov, tu vi volas paroli? Né, Vi faris geston, tiro? Yes, me diris, minha gesto relatas que temes pri du personoi. Ah, bone, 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 mi comprenis. Margarida... Que esse espaço caiamo. Vicky, venco, fina venco. Margarida, tu vi volas contribui? Ne, do, mi volas propone al vi... interpretam de ti o raconto que o chainas ao mi inda pripensinda la raconto en la fino onde vidas que la raconto
metas du contrauen ideoen, la sovagetson de milito, cae la idealismon de Esperanto, cae de Dostoevsky. Lia intenso estas diri, que nia mondo trovidias inter tiu e du contrauae fortoe, la sovagetso de fascismo, cae alie radicalae sintenoe, cae la idealismo de Esperanto, cae de Dostoevsky, da, de la Roma, que ocupidias pri etico. Quien vi opinias per tio interpreto? Yes. É bom. Ana, que hora vi opinias, Ana? É bom. Yes, me pensas que tio pravas, vi diris tio nunca e pacta mi ne rimarcis tio na feron, se yes, estas de montras la texton pli clare, né? Estas... Yes. Dankon. Cara, char la parto de idealismo, de ideo de Esperanto cae Dostoevsky, estas multae vortoi cae esprimoi cae argumentoi. Cae la milito havas nur unu argumenton, bomboin. Ele ne usas la parolon, la vortoin, la argumento. Ele usas bombon, ele usas detruadon. Francisco, tu vi havas alian interpreton? La mia estas la sama. Iam... Cai li finas per alia frase la sama libro. Mi clinas min antau la sufero de la homaro, ĉu ne? Yes, mi clinas mian capon ne antau vi, sed antau la sufero de la homaro. Yes, li finas la racconton per tiu ideo. Do tiu esas losila frase, ĉu ne? Yes. Cai nun mi volas demandi. Mi memoris piu grava frase que o diras la unua victimo de tio milito estas lavero. Mi memoris. Tre interessa vere congrua con la ideo de la racconto, né? Char la milito ne volas veron, ne volas iona razian. Li vol detrui, nur detrui. E mi nun mi demandas vin, ĉu vi notis interesa en esprimo en la stilo de la aŭtoro? Kiu notis? Mi notis plurajn. Mi notis plurajn ankaŭ. Francisco, diru unu. Sur la unua paĝo estas tre suka esprimo. Vi havas malpli da fantazio ol virga pediko. Yes. Vi havas... Mi havas ia plida fantasia ol abiturienta pedico. Yes, tre interessa. Tre amudo. Tio Isias, que eu esses pedico, tio, né? Mine. Que olho. Carlo, que eu esses pedico? Que olho. Que olho. Que olho. Insectori, que olho. Suchas, la sangon sur nia capo. Yes. Não para... sur la capo, sur alia e parto. Ancao. Prefere sur entre la raro, tio, né? Yes. Que ele diz assim na Portugala? Piolho. Piolho. Que ele, Francisco, que ele vi traduz abiturienta pedico? Não, tio, essas exprimo linha dela parolanto, tio, né? Yes. Abiturienta exameno estas io kio ne plu existas en la Brasila e lerneios, sed antaŭe oni devis fini la kurson per exameno, generala exameno, kaj ricevis la titolon de abituriento. Ĉu ne? Simila al io esame de madureza en la Portugala, né? Exameno de maturezza. Abituriente essas studento que o finis la gradon, que un gradon de studado, né? Yes. Do pedico que o finis la studadon en tiu nivelo. Yes. Clera pedico. Clera pedico, yes. Bone. Minutes na página número 3, três interesses nos primam.
Kiam la knabino komencas fari demandojn, li diras: en la rulfajro de la demandoj. Ankaŭ mi notis tion. Kion signifas tio, Francisco? La rulfajro de la demandoj. Multaj demandoj samtempe kiuj faras lin malkomforta, ĉu ne, kaj angora. Consternis lincio, né? Yes. Rule fire de la demanda. Que o notis alien interesse en esprimon? Carlo, tu vi notis? Paroli inter quam culoi. Yes, mi notis tion ancao. Mi anconis, Jim, set de io de cina lingvo. Bone. É um praticado que eu me fales, então, é para a China e arte, né? Este prazo, aquilo que é técnico, e depois deste praticado, seis orelhas. Que estas, nur quatro orelhas. De praticante e de instruísta. Ne ali, né? De estas, de devas, este praticado, nur intervi, e via instruísta. Do, depois deste praticado, seis orelhas. Cai esta similar, tu? Yes. Se é na portuguesa língua, o que oni ordinare diras tio? Oni ne usa tio no Brasil, tu né? Se é oni usa similar, que é essas? Parte, ministres. Olhos nos olhos. E nem memórias. Oculoi ao oculoi, tu né? Não é justo ela sano. Yes, nos olhos, fixe rigardas, unula alian, fixe rigardas, yes. Inter quar oculoi significa que nur inter ni du, yes. Neniu alia raitas partopreni citium interparolon. Private, tu, né? Private, yes. Tu vida al vilde? Tu vida al vilde? Vida ao vida, essas boas, então, isso. Domiri Marques, la lastan frason. Ciu tie estas como? Me ne comprenes. Quion veri Marques? Do, en la lasta fraso, la vivo volis vivi, cae sequis novae tascoi. Ciu ne estas como? Pos la verbo vivi? La vivo volis vivi, como? Ciu ne? Cai sequis novae tascoi. Francisco, que onde estás? Tu essas deviga como em tio fraso? Ne, facte interpunctiado em esperanto estas generale libera, cio ne? Existas tradicioi, se neniam devigajoi. Do, mi mem usus common, sed la ne uso de la comune esta seraro. Yes, chines que teu ne essas deviga. Se ele me consentas quando vi, Paulo, que esses pli bones eu ne metus comun ante o tio frase. Se ele ne deviga, tu, né? Que o ali a notis que você... Me havas demandon. Yes, bom vôo. Relata ele o exprimo. Estas tia. Nun mi iam curadis et recte al rigardi shin, cai tio. Si ne povis esti pli maljuna ol jara, kaj verŝajne ne pli juna ol deknaŭ. Tiu lasta frazo, si ne povis esti pli maljuna ol jara, kaj verŝajne ne pli juna ol deknaŭ. Mankas numeralo en via frazo, Aldino. Ah, tio. Yes. Mancas numeralo. Bom, vou ligar a tua frase na parecida. Ah, mine essas em que o parto. De bezonas trovidim. Chine povas este plima liuna ol dec triara. Que verxane ne pliuna ol dec nao. Ah, em minha texto ne aperas. Carme legis per mob, per leg machino. É, ele englutis lá numeralo. Ah, este estilo. Chine povis este plima liuna ol du dec tri iara.
Ah, dudek tri. Dudek tri. Na minha errava, tinha um dudek tri. É nepliuna ou decnal. Do chiades interdecnal, tá dudek tri yara. E pensa que esses dur, yara, caimi, nem compreende que o la significa de tio. Via frase, facta, essas nem compreendebla. Ah, yes. O negue. Mi volas atentigi pri preseraro sur la dua pagio. Vi pravis che la aeroplanoi revenas. Facta devas esti aeroplanoi, ciò ne? Yes, aeroplano o aerplano almeno, ciò ne? Yes. Yes. Io, se facile... Kai? Minuto. Yes, mi vidis anco ali eraro, taiperaro, estas ce la pagio ses. Lasta pagio. Pagio ses, ne lasta. Yes. Do nenio estes no io estes poste kai poste nenio estes poste do devies esti nenio anstataŭ ne estes tu est yes tu vi trovijas tu vi en amidis al ŝi ĵus antaŭ la demando tu vi en amidis al ŝi yes io simile se ti preferis mian amikon ŝi ne povis esti feliĉa li tiriĝis al aliaj magnetoj do supre tiu ĉu vi enamiĝis al ŝi estis nenio estis poste es preserado ĉu vi trovis yes. Sur la paĝo numero 4 mi notis tre sukan esprimon ŝiaj larmoj same perlis pro la rido kiel ŝia rido mem yes mi mensis per la frazo ĉu ne per la verbo perli Chia bela esprimo. Tre bela esprimo. Per la larmo perlis. Paulo, kai rilate al esprimo, mi havas iun frazon kiun li uzis. Sed mi volas scii ekzistas iu parto de la mondo kiu uzas tiun. Ĉar ŝajnas al mi ke en Brazilo oni uzas la vorton muro, muron. La frazo estas Fraulino no, mi chatus cum vi paroli interquivar oculoi. Yes, ne comentes pre tio. Yes. Interquivar oculoi, du oculoi mie, cae du oculoi via. Cê, em Brasil, tu ne usas interquivar muroi? Ah, yes, yes, em Brasil, interquivar muro, yes, private. Yes, interquivar chambro muroi. Enfermite en chambro inter kvar muroj solaj, ĉu ne? Nur ni du. Ĉu en Esperantio uzas kvar okuloj? Mi neniam vidis. Mi neniam vidis. Sed estas tute komprenebla, ĉu ne, Aldin? Mi vidis tion esprimo. Memorigas mon pri esprimo repata amico. Mi ne comprendes en la comento, nur poste mi comprendes. Kiu esprimo, Alexandre? Kiu repata amico. Repata? Repata, yes. Amico de la repato. Fazia esprimo. Amara amico, tu né? En la pagio numero 4, Francisco, trovidias la esprimo patent medicino. Quion signifas tio? Neri Marques, no. Con volo certe, pagio numero 4, patent medicino. Momento. Carlo, quio esas la fraso? Estas la antaulasta lineo, né? Estas longa. Nun mi eble ne scias ĉu mi povas credi pri la proksima sava rolo de Esperanto. Patente yes. Medicino ĝi ne estas. Yes, mi jam trovis ĝin. Ŝajnas al mi ke tio signifas panaceo. Yes, estas sekreta medicino, ne? Ĉu ne? Aŭ pli ĝuste
oni medicino pri kiu oni havas patenton kaj tio taŭgas por resanigi ion ajn aŭ iun ajn. Kvazaŭ persona ou privata curacilo, né? Yes. Tio esperando que esses miracla curacilo que o povo sabe la mondo. Eble, yes. Me volus demande de área que o silentas diz nunca e nenhum diris. Que eu não vi opinis para lhe raconto, área. Yes, then con. Mi just have mi nur havas komenton pri la pri la rilato inter la titolo kaj la rakonto. Por mi persone la vekiĝo estas de la malpeza rakonto pri la petolaĵo ĝis ke ili rimarkas ĝis ke la ke estas la reala tempo ke nun estas la milito do de la petolaĵo ili vekiĝas je la milito do tio estas mia nura komento kaj ankaŭ inter kvar okuloj estas ekzakte la sama konstruaĵo la sama esprimo en la indonezia lingvo. Interesa. Bone, tre interesa interpreto. Do la via interpreto la vekiĝo signifas ili estes knaboj naivaj serĉantaj knabinoj tute sen respondeco kaj tiel plu kaj ili devis vekiĝi pro la sovaĝeco de la milito. Bona, tre interesa, povas esti tio ankaŭ. Yes. Kio opinias, Francisco? Yes, prave. Povas esti, ĉu ne? Yes. Fakte la du interpretoj ligiĝas unu al la alia, ĉu ne? Mi volas legi por vi la frason que o plej frapis min que o ŝajnas al mi la esenco de la rakonto. Mi legos por vi, ĉar kaj ĝi troviĝas en la paĝo numero 5. Penso pri ĉi tiu frazo: el la plezuroj fariĝis taskoj kaj konscio, el la konscio konscienco. Respondeço pri tio que o ocasas en la mondo. Yes. Ancalmi marques citiam fraso. Charles amiche citiu fraso estas la essenzio de la racconto. Li volis dire tion, que la vivo comencidas per revoi, pre fantasio, manco de maturezzo, supraja menso, cae se la homo maturidias, li trovas voion en la senso que tio que o ocasas en la mondo, estas via problemo anca. Mi opinias que te tio frazo, estas la kerno, mi diro, de la raconto. Belegue. Cae tio estas ideo de Dostoyevsky, né? Mi volas atentigi pri alia vortludo. La lasta frazo de la racconto kiu havas tre interesan aliteracion. La vivo volis vivi kaj sekvis novaj taskoj. Ah, tre bele. Mi ne rimarkis tion, Francisco. Vi pravas. Bon, volu ripeti la frazon. La vivo volis vivi kai sekvis novai taskoi. Tre bela, essas vera verso, tu né? La litero vo aperas kvin foje en unu sama frazo. Tre interesse, mi ne rimarkis tion, Francisco. Tre interesse, vi bone rimarkis. Certe li faris tion intense, tu né? Compreneble, yes. La o mia interpreto tiu aliteracio simbolas la venton, la blovadon de la milito kaj la devon plenumi novajn taskojn. Se tio estas tre persona interpreto. Yes. Ankaŭ mi persone opinias ke li volas diri ke la vivo venkos.
La vivo vengos la militam. Ali a voce, né? Yes, yes, yes. Francisco, ciò ti un romano di Dostoevsky, Crimo cae puno, ia messas publicigita in Esperanto? Chi io mi scias, ne? Ciò ne? Mi legis che di esses traducita, iam. Se ne messis tu di esses publicigita. Ciò vi scias, love? Mi ne scias. Mi ne scias. Do vi estas comissiita explore tion kaj en la proxima kunsido de la Lego Clubo Gilbert Ledon vi devos respondi al ni ĉu ekzistas verko de Dostojevski en Esperanto. Mi scias ke estas blankaj noktoj. Blankaj noktoj estas en Esperanto tradukita. Estas tre tre en la komenco. Se mi ne tropi Trompijas Grabowski, tu né? Só que minha não por memórias. Ne chamas que ne Grabowski traduques ali na feira. Grabowski traduques ali em Libra com semila titolo. Se ne essas tio de Dostoevski, essas ali. Chamas a mim, nessas certas. Chamas que Grabowski traduques ali em russo, faman russo. Pushkin, semineraras Pushkin. A Nedja Bonfada, tu... acho, né? Que eu? Yes, la Nedja Blovado, yes, yes vi prava. Yeah, mi travesti tian. Crimo cae puno. Dostoevsky traduquis el la russa lingua Andrei Parfentiev. Ciu traduquita, ca publicigita? Yes. La tutan traducon libro forme el donis en 1993 la eldoneio Sezonoi. La russa. En Ekaterinburgo, Rusujo. Yes. Do, ni ciui devos mendi tion libron por legi en Esperanto. Essas bela tasco, Aldino. Estas briquego, tiel grande brico, Aldino. Mia, tre grande. Me legues em la Portugala. Me laço o por lá, vê não tá vivo. É, tio, sou belega romano. Tre interesse romano. Crimo e essas, quelcai autora diras que de essas la unua polits romano. Perquita. Se de essas multiplio simples polits romano. Aldino, de comentes per seno em que o nulo nomata Raskolnikov metas racas la capon de maliunulino per haquilo. Essas teruras seno. Tem romantica comentes, tio, né? Tio, essas lacrimo. Cai poste venas la etico de la puno. La tuta discuto pri la etico de la puno. Ciu la homo estas bona, essence bona, ou ne? Ou estas essence mal bona? Ciu la homo? Yes. Ministres. Tio, essa é a demanda da tuta romana. Yes. Bona, cara, Ana, essa é a expressão da orca. Tio, ancora ouviu as parole? Margarida, Margarida, vi silentas em Esperanto, Margarida. Ouvi crocodilas. Eblis ci estas com la microfono fermita. Ah, yes. Chinês sucessas parolha. Aparecida, que eu não vi opinias para dar conta, Aparecida? Vinedones, vi na ideia, ou não? Yes, sede, me dires, me legues, do foi, sede, mine boni comprenes, por boni interprete, vido que alia anca o ravis mal facilezzo. Yes. Do,
nun che mi audis quelcae clarigoi, mi de novi legos por pli boni compreni. Do, bona ideo. Por la commento, mi trovis la loco e qui mi ne boni, che mi confusidis, che pri quiu paroles, con quiu li estis, quiu mortis, do protiu mi diris que mi ne havis plena ideo de la legado. Non mi havas condicio por de novi legi cae pli boni compreni. Do vidu bone, cara e amico, che la discutado pri la texto helpas nin compreni in profundidi en la legado de literatura. Exemple, se Francisco ne estus atentiginta min pri la lasta frazo, mi ne remarcos gina parecido. Felice yes. Francisco remarques mi ne, do tio pli ritigis mian legado. Vi pravegas. Io essas la utilezzo de comuna legado, de comuna discutado pela texto, char literatura havas tion avantagion, de neniam finidias. La interpreto essas aria interpretis la titolon unu maniere, cae Francisco interpretis ali maniere. Cae ambo pravas. Tem essas três interesses a Ferot, né? Então, vi clarigues que que o mortis existiu que o vives lá Laraconto. Laraconto. Li mortis. Cai. Ali é que esses com li que o não era contas. Yes, mine compreende. Yes. Mine compreendes, tio. Antão, mine compreendes. Que ali eu... post vives lá bombado, né? Yes. Mine compreendes. Doca. Me estás contenta que vi num bom compreendes na texto na aparição. Yes. No, mi tia me diras que me vê na city e cai me multe lernas. Ancao mi. Dancon provia para tu prenas. Yes. E amigo, e mi memorigas vin que la proxima concido de la Lego Club, o caso era 2 de setembro, la unua de mancho, la unua jaldo de setembro, cai la texto esos de Jean Ribiard, prédio de Mossaud. Francisco, que ela me legas tinha? Me nerravas lá la frase não então que a traduzias prédio de mo apostrofo saúde mo apostrofo saúde essa saraba yes araba estima minhas pronúncias minha rega sla araba sed Bone, é na próxima vendredo vi essas comissita clariga ni la pronunciação. La pronunciação. Yes. Yes, la araba e kai plurai lingvoi de Mezoriento escribas nur per play ofte, né, ne ciui sed play ofte per consonantoi. Yes. Do protio chiamoni literumas ilin. Ne montras la vocalo. Sed mi credas que estas Mossaud, que el vi diris, yes. Mossaud, ¿verdad? Yes. Do, que... Au estas tio, au estas Mossaud, sed play versa. Yes, ancao en la hebrea ocasas tio. Yes, hebrea. La hebrea alfabeto ne havas vocaloin, nur apostrofon kiu indicas la locon de la vocalo. Sed ne diras... Me clarigas pri kiu vocalo temas. Yes. Cetere... La persa ankaŭ, la araba ankaŭ estas ĉiuj tiel. Cetere judoj kaj araboj estas fratoj, ĉu ne? Ah, ja. Kverelantaj fratoj. Kverelantaj fratoj. Kain kaj Abel. Ŝajnas, mi sukcesis malfermi la mikrofono. Kaj ni la fino de la programo. Ni aŭskultis la bruon de la moto.
Sami ocasis riero, que vi esses in ia conveno, cae via microfono esses fermita. Posso vi mal a peles, yes. Ververe chinevolis paroli, esse estilo. Margarida, de nulo, diz dec, quion poenton vidonas alla racconto rodio. Quio poeta? Quion poenton vidonas alla rodial a racconto. De nul vis dec. La racconto por mi esses iom confusa. Sed vi clarigis bone. Vi clarigis bone. Mi relegus din por comprendi pli bone. Bone, do mi esas contenta. Aldino, quion poenton vidonas? De nul vis dec. Nau punto... No, now, como, now, infinito e now. Pitagora respondo. Yes. Lá interpreto, ne estas Pitagora, estas matemática. Lá interpreto, estas angora. Cara, que amigo, diz la próxima consigo. Dancon por via parto pleno. Isso, cara.